Ekta biya hadsa laga khobor hunishe ki Friday rati ekta 40 sal mota Nokovi Yapto Kund Kuhoboto Village, Niuland te Special Operation Team aro Women Police Station Dimapur laga gari para taike lagai dishe aro victim toh murishe kuishe. Etu victim laga family khan logot khota kora homoi kuishe ki etu hadsa toh SOT aro police khan taike khetai thakishe. Khobor laga hisab victim toh bike para ja thakishe aro taike lagai laga gari toh private registered number ase kuishe. To aibi sai lobo ground report. Kali rati to moi la kokai to Kuhoboto jabo koi kena jaise na. To tai to ja to ine 8-9 baji nishina na bike te para jaise. To jai kena etu piche te moikhan to ghumai jaise na. To piche te khobor aise phone te para. Dada to chapai kena morai dise koi kena na. To ami hudise ki kun para na enka hoise koi kena hudise. SOT aro etu police takhan milai kena na dada ke khetaise koise. To police to moi kobole thaka to takhan to man ke bachabole la nohole to man ke ki ki criminal thakile bi takhan to man ke bacha la ase na. To man ke mora la nohoi to police to. To kini hoi kena police hoi kena nohole SOT hoi kena takhan milai kena amla tate ke chapai dise, morai dise na, etu moi khan etu question kura ase. To ami khan to etu justice lage ase. Tai tu bike te tai ekla thakishe na alak manu? Tai ekla jaise. Tai la condition to sai kena bi chapa la ase, aro etu tai ke sai kena nohoi kena spot bi ini tai ke jete para chapai kena ini 40-50 feet to ini gari to jai kena tate nala te phasi kena bohi jaise. Etu Fortuner na. Apni la kokai tu spot para murishe na kineka hoise? Hoi, spot para murishe. Khobor da to ifale moi khan bosti man dise na. To hole bi tai khan SOT alag, tai khan party alag khan thakse na piche te na. To tai khan para uthai kena hospital te rakhi dise tai khan. Kuntu hospital te anishe na tai khan tu? Airfield te. To ite apni khan etu la opor te ki steps lobo lese na? Moi khan to justice lage ase. Acha, to dada to kali bhai laga he bike loi kene jaise, bike bi. Aro bike loi kene ja piche te 11:30 nohole to 12 enika nishina te khobor aise ki dada to accident hoi kena ase. To accident hoi kena ase, kot ase koisile to Referral te ase koi kena hunise. To moi to first ahi kena dikha nai. To bhai khan he age bohi kena thakise. To moi aha time te, moi sa time te to etu to already muri kena thakise. Hudi saisile takhan to already muri kena anise koi kena tate hospital pra olop enika hints paise moi. Matlab takhan ena koise. Aro enika police pra ekjon ke manu public ekta ke enika morai dia tu moikhan tu bishi dukh pa ase. Ki karne manu tu police tu thaka tu moikhan public safety karne ase koi kena moikhan sob khushi pai. Aro chor dakaiti etu khan karne tu moikhan bishi khushi pai. Aro judi dada pra galti kuri kena thakile bi moi khan tu police khan ke request kuribo mon thaka tu kile tai ke dhora nai. Aro tai ekdum biya kiba kam kuri kena thakise koile tu tai ke life sentence di dibi. Nohoile tu punishment ki ase dile tu moi khan eku complain kuribole tu thaka nai. Hole bi being a police, Dimapur SOT and the women wing, Dimapur. Tai dujon, duita team milai kena ekta Innova te aise and ekta Fortuner pra aise. Aru kuntu dada ke mari kena thakise, etu tu Fortuner silver color ase. Aru etu la number tu NL01C 45757. Aru etu tu private gari ase. Aru police pra enika ahi kena chapai di kena murai dia, etu tu ekdum, ki kobo, moikhan tu kuta gahori ke bi enika namare koi kena bhabi ase. Aru family bitor te tu tai bacha tinta ase, maki loi kena tai khan pasjon. To earning tu khali tai ekla. Itya tu police khan pra murai dise. Itya tu earning etu bacha khan school ja ase, class jana tak tu dangor la tu 9 te, 10 te thakibo. Eneka hoi kena bacha khan ase. Itya kun pra etu bacha khan ke sabo koi kena moikhan tu itya tu mon bishi dukh pai ase. Acha, itya tak tu Police khan tu apni khan ke tahan etu ki karne tai ke chapaise etu la statement eku dishe dinai na family members khan ke? Etu statement tu eku dia nai tahan itya tak. Aru tai laga against te FIR lodge kuri kena ase koise. Hoile bi itya tak tu tai muri kena ase, hoile bi itya bi moikhan tu najane ki ki background pra tai ke eneka FIR lodge kurise moikhan najane. Etu location tu Kuboto town te ase, main town te. Aru etu tu Wokto jua la bosti laga rasta te maje te pra hi tai ke chapai di kena ase, hoile bi jaga tu etu tu manu ni thaka la jaga te pra morai dia la ase, chapai dia la. Ami ekta kotha kobole mon thaka tu, hoi, etu Ngkabi tu bosti pra jonom kura manu ase, 40 years tai age tu 40 ase. Aro ami khan village council nohole bi GB khan logote thaka tu, tai kitia bi etu tu tai etu bia kam kura tu ami khan tu dekha nai, bosti opor te tu. Hoile bi aji kinika ki hoise etu tu kobo napare. Tai etu koa nishina, etu SOT khan pra khedai kena ahise koise, aro tai laga FIR lagai kena ase koise, hoile bi etu tu laga bi ami khan tu najane. Hoile bi ami kobole mon thaka tu, tai galti thakile bi nathakile bi, ami khan bi ekta village GB ase, council ase, ami khan logote koile, tai enika hoise, tai enika ase koi kena ami khan ke koile tu, ami khan bi GB ase, council ase, ami khan hoile bi dhori kena, enika enika ase koi kena dhoribole bi, dibole bi thakise. Hoile bi etu eku najane. Aro mura piche te ami khan ke inform kori kena, enika enika apuni bosti manu enika morise koi kena etu khobor dise. Etu pra he ami khan, etu tu nohoi naki, etu tu ki ki hoile bi bosti manu ase, koa nishina council khan ase, ami khan ke koi kena korile tu bhal ase, enika koi kena ami khan tu etu he, ami khan bishi etu government opor te nohole bi kun hi tai ke enika bia kam korise, ami khan tu bishi bia pai kena ase koi kena iman hi koi ase ami tu. Acha, to deceased tu ki la bosti para thakishe na? Toka bosti. Ami khan tu etu tu eku kobo napare. Hoile bi ami khan jana tu eni tai khan enika enika tai khan etu FIR lagai kena ase koise. Hoile bi etu bi ami huna tu kali lagai kena ase koise. Mora piche te lagai kena ase naki koi kena ami khan tu etu bhabi ase. Thank you, media fraternity, for being the fourth pillar of democracy. I am representing Kuhuboto Area Public Organization and KGKK and all the frontal heads, and particularly the village of Toka. The deceased is the inhabitants of Toka village ase. Ami la age la para he bhal para ki ase details koi dishe. Itu ami itya kobole mon ja tu, as a public organization, ami khan tu enika incident tu very unfortunate, and we vehemently condemn this kind of barbaric act. As we are all aware that be it any person, be it of highest of the highest crime, we are being protected and sheltered by Article 21, right to life and personal liberty. To enika kuri thaka tu itya ami la age gaonbura aro cousin khan pra koa nishina, enika incident te kiba enika thakile bi, we have a village administrative setup from the village council and GBs. To itu khan ke inform kuri kena apni khan enika la cases te apni khan pra kurise koile, we will also cooperate and we will try to apprehend the whoever the culprit is. Eneka kurina apni khan ke cooperation dibo. Or for that matter, even Kuhuboto town is set up under district administration of SDO Civil, and we also have a police outpost at Kuhuboto, and we have a town GBs and ad hoc town council. We have all this set up, organized properly. Hoile bi itu khan kun bi ami khan frontal heads, be it the district administration, itu khan ami khan bi ku bi najani kena town para SOT and then women cell enika ahi kena, they came in a private vehicle and they ran over a pillion rider. Aro itu bi, it happened somewhere at midnight, we are told. To ami khan la question tu, ami khan la dukh, ami khan la mon bikha tu, enika incident tu hoi thakibo, hoi thake pare. Hoile bi enika ki ki cases te hoile bi age te koa nishina proper administrative, proper channel pra, proper law pra enforcement kurise koile he, itu he ami khan la justice lagi ase. Enika life, enika aji tu Kuhuboto area hoise, but it can happen to the Nagas in general. So On behalf of our Kuhuboto area, ami khan law enforcement agencies and then uniform service khan ke request kuri mon ja tu, itu incident he morom kuri di kena last itu he kuri dibi. Aro enika unfortunate enika incident tu future te enika nokuri dibi koina appeal kuri ase. And we are very saddened and we are very unhappy with what the incident that has happened. Tu takhan wa janai dishe ki, etu kun kali SOT team aru etu women wing khan wa aina chapai dishe, Nukavi Yaptho ke, tala opor te FIR lodge kurina thakishe. Tu takhan etu nimite karne tai ke khera time te etu tai ke chapai dishe koina takhan wa janai dishe. Aru etu ekla nohoina takhan wa etu bi janai dishe ki takhan la bosti te kamra nohoile bi chairman khan nohoile bi family members khan ke bi kun bi koi nai ki Nukavi Yaptho la opor te police khan wa FIR lodge kurina ase koina. Tu ite ekta dangor sawal uthia aru police khan tu tai wa criminal hobi nohoile tala opor te FIR lodge kurina thakile bi tai ke ahina noduri na kile enika tai ke chapai dishe. Etu police la opor te ekta dangor sawal uthi. Aru etu ekla nohoina mohan jane nishina tate Kuhuboto te bi police outpost ase. Tate bi information di nai koishe takhan wa koa la hisab te. Tu etia tu etu case tu dangor hoi jaise aru etu la opor te bi police khan tu kile council chairman nohoibi, tala family members khan nohoibi, nohoile bi tate outpost te bi information nadina enika ekta dangor step loishe koina etu la opor te bi ekta dangor sawal uthi ase. Tu etu la opor te police khan bi ki kobo aru takhan la statement side para bi etu SOT aru women wing khan tu kile enika tai ke chapai dishe etu la opor te bi huda dui kuri sabo aru ja kali incident te SOT team khan aru etu women khan tu ekta Fortuner aru Innova aishe aru Fortuner para hi etu Nukavi Yaptho ke chapai dishe koina janai dishe. Aru etu ekla nohoina family members khan tu ja kali 25th July te around 11 aru 12 PM la majo te takhan etu information paishe ki Nukavi ke chapai dishe aru referral hospital te admit ase koina janai dishe. Hoile referral hospital te ana time te tu tai tu already dead thakishe koina janai dishe. Tu aji ite civil hospital te anina tala postmortem kurina ite tu takhan bosti te ulai dishe tala funeral service karne. Tu etu la opor te police khan la te bi interview kuri sabo aru takhan bi etu la opor te ki koi sai sabo ahibi. July 25th Friday te kun incident hoina etu Nukavi la jan jai dishe. Etu la opor te mohan bi deceased la family members, tala cousin brother khan la te bi interview kurise aru takhan bi janai dishe ki takhan tu etu incident la opor te tu condemn kuri ase. Aru mohan etu bi janibo parise ki late Nukavi Yaptho la opor te ekta case thaka nimite karne special operation team aru women police station tai khan tu tai ke chase kura time te enika incident hoise koina etu la opor te bi janibo parise. Tu mohan deceased la family khan aru tala cousin brother khan nohoile etu Kuhuboto organization khan la te interview kurise. Tu other side of the story janibo nimite karne takhan etu kinika hoine enika incident hoise etu story wa janibo karne mohan ite Commissioner of Police la office te aise hoile bi mohan more than 2 hours rukise hoile bi etia tak bi police side khan wa takhan la statement janibo pare nai. Kile mane takhan koi ase ki etu la opor te investigation etia tak bi jai ase aru takhan etu investigation khotam hua piche te takhan la statement dibo paribo koina na etu la opor te janai dishe. Tu aha din te bi kinika hobo police side khan bi etu la opor te kinika hobo etu la opor te bi janai dibo aru age te koa nishina etu late Nukavi Yaptho te etu ekta Fortuner thakishe aru ekta Innova thakishe koina janibo parishe aru kuntu late Nukavi Yaptho ke hit kurishe etu tu Fortuner ekta private gari thakishe koishe, private registration number thakishe koina etu la opor te bi deceased family para janai dishe. Tu etu la opor te police khan bi ki action lobole ase aru takhan bi etu la opor te ki koi aha din te apni khan ke janai dibo. Tu ite karne iman ase. For more news update, keep watching Nagaland TV. Moi reporter Niboli with my video journalist Tobi Ayemi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.